Assalamualaikum semua. Perkenalkan, saya Yudi. Saya bekerja di bengkel mobil di salah satu bengkel mobil di Medan. Saya bekerja sebagai welder, perbaikan body repair. Di sini saya ingin mereview tentang hasil kerja kami tim di bengkel ini, khususnya di Ketok Magic. Mungkin sebagian orang sudah mengerti Ketok Magic itu memiliki ilmu, tapi bukan begitu. Kita memiliki ilmu, tapi bukan ilmu magic seperti yang orang-orang awam pikirkan. Kita memiliki teknik atau skill yang jarang orang punya. Di sini saya ingin mereview bagi teman-teman yang memiliki kendaraan penyok tanpa baretan luka cat, bisa kita Ketok Magic di sini tanpa dicat, dan hasilnya kita jamin 99,99% kembali seperti semula. Dan yang ingin perbaikan mesin, kita juga bisa menerima jasa pengecatan bodi full dan perbaikan mobil laka lantas semua, khusus di bodi. Ingin lebih lanjutnya nanti kita review hasil-hasil kerja kita sehari-hari. Terima kasih sebelumnya teman-teman. Sampai jumpa. Aktivitas kita di siang hari yang perbaiki mobil seperti Avanza, mobil Sultan. Banyak sedikit ini akan kita Ketok Magic, dan ini kan Ketok Magic. Kita ini ingin perbaiki bumper. Ini ada juga perbaikan sedikit. Ini kita Ketok Magic, nanti penyok sedikit. Oke, bagi teman-teman yang ingin memiliki kendaraan punya keluhan, datang ke Jalan Beringin, Ring Road, Medan. Dan ini kita juga masuk lagi Avanza, perbaikin dan cat. Oke, masih banyak lagi, nanti kita review satu-satu. Oke, terima kasih.